Croeso I Westy'r Cymro. Croeso Cymreig I bawb. Croeso Cymreig? Ie, mae pawb ar y staff yn siarad Cymraeg. Ac mae'r tywelion yn goch, gwyn a gwyrdd. Hyfryd, dyma ein tro cynta yma. Dim y tro ola, gobeithio. O, rhaid I fi smwddio fy siaced cyn ein cyfarfod fori. Oes hi ar yn smwddio yn yr ystafell? Oes, wrth gwrs, a bwrdd smwddio hefyd. Yn y cwpwrdd ger y sinc gyda'r tapiau air. Hyfryd iawn. Mae'r tŷ bwyta ar y 5 llawr, ac mae'r bar ar y 10 llawr. Mae golygfa hyfryd o'r to. Bendigedig. Dyma eich allwedd, ystafell 601. Dych chi ar y 6 llawr. Ewch lawr y coridor ac mae'r grisiau ar y chwith. Grisiau? Ble mae'r lifft? Mae'r lifft wedi torri. Mae'n ddrwg gyda fi. O na, byddai'n chwysu yn mynd lan a lawr y grisiau. Felly ble mae'r pwll nofio? Ar y llawr gwaelod, wrth gwrs. Ond yn anffodus, mae'r pwll ar gau ar hyn o bryd. Mwynhewch eich noson.